So Sean an tedla hug mé an rud sean a bun fiantar right túra mí. Agus an céad rud go cuairde marrá agus náidir an féidir bheith sin ar léamh ach mí nó méid. Ná an focail fiontar nó venture. Tá sé an spéisiúil actually. An Gaeilge fiontar nó fiontraíocht entrepreneurship nó ventureship, I suppose. Ach an focail venture, Thagann sé on Frankíis, actually, der siad lom, gur an focail aventure I Frankíis, tá sé cosúlas an focail I Méarla adventure. Agus tá sé spéisiúil mar an focail venture inis I Méarla, bíonn sé buint le cúrsaí gnó agus bíonn daoine cainte venture capital agus ruí mar sin. Ach nóir smaoiníonn tú siar ar an focail, ach canas a tháinig an focail, tháinig sé de bhór mar míonn sé an seo ón 5 nó 6 uais de ag, nóir bhí mar néalaigh ag dul timpeall an domhan ag tógann brisce, ag dhírig talamh nua aimsiú agus tíortha nua agus óir agus a le héad. Agus féagar an fógar thosaigh mé le mar seo ná go léiríonn sé ó thaobh fiontar go bhfuil an dáróid sin fitte fuaite san míniú den focail. Sé sin risce, tá tú ag tógann risce mar néalach mar hampla ag dul timpeall an domhan ar bád nuair nach bhfuil is a go cáil tú do riail agus le héad. Ach ag an am céanna tá dóchas a go aimseoidh tú rudaí úntacha le héal an dingin tú. Sort of go bhfuil risca a thógad a go ach ag an am céanna go bhfuil deisina úntacha ag an am céanna. So tá an dáhad fitte fuaite lena céile. Bhí mise mar olah an airgeis nó professor finance le blianta in Ollscoilna, agus bhí mé an tamar fad dhírig sin a léirú de migla. Gur bé nóir bhíon daoine ag smaoineamh go minic ar airgid, bhíonn siad ag smaoineamh ar rud cúng sé sin an figúr, like £1,000 nó €1,000 na bhfuil mar sin. In anad bheith ag smaoineamh ar airgidis agus fiontar agus fiontraíocht, ag smaoineamh ar an ceisio faoi aventure, faoi sort of gur féidir le pléisiúr bhaint as rud agus ag an am céanna tá riscaigh buint leis ach amach an seo bhéad go méid rud an spéisiúil mar thoir. Agus sin an céad pointe go bhfuil am a dhéanamh liftes arán seo de bhór go bhfuil se bheith tasúnú hena féin ag obair ar fiontar. Gur bhaithan rud é bheith machnamh mar sin. An dingin tú, in anad bheith ag smaoineamh ró cúng mar hampla gur, this is about making money. Ceapann sé go bhfuil sé bhfad níos fearr smaoineamh ar adventure nó go bhfuil tú ag dul amach sa bharga mar deo ag buin tríal as rud éigim agus go raibh rudaí úntacha thiúcaí gas agus béad go dhéanamh tú airgid as. In anad smaoineamh ar an airgid a ach smaoineamh ar an airgid mar thoir rud. Tuigeann sé bhain sin. Tuigeann sé bhain rud atá mé dhírig go rá. Okay. So raci mé é sin ráite bhfuil am rá sin an béim atá mé se chuna chur inmh ná ar an buinte idir Mórtas Dúiche agus mí nóid mé cadí an míniú atá sin gan second ach as béir le sense of place. An buinte idir sin agus fiontraíocht. Tá an cinnte go bhfuil go leor daoine a bheith ag múna sibh, a bheith an an sort of an nuaidí technúla bhaineann le fiontraíocht agus samplaí úntacha a léirúdaíomh. A bhfuil sa díriú ar maidin ar rud a bhaineann leis an dúchas. Nú mar bhínig mé an sin an dúchas nó. As béarla tá sé dechar a bhíú cadé ach tá sé buineann sé leis an éireacht, leis an tradiisiún, le céimmuid mar daoine. Go dagammuid as áid faoi le, as tír faoi le, as baile nó le héad mar hampla letar canan sa gá seo. Agus tá mé dhírig a heispáint inmh na féidireachtaí úntacha tá ann de daoine óga mar tuise chun beidir cólachtaí a thosú nó fiontar a orbert ina bhfuil an buint sin idir an dúchas
sin an cultúr, an nádúr bhain leis an áid, agus an fiontraí féin, agus tuair mé samplaí díobh sin. So, scríb is a cúpla lár thar na blianta faoi rudaí mar seo, sin an fág bhfuil an dá lár sin thuas an sin. Bhí go leor samplaí a bhain sa lár, agus tá mé chun na samplaí sin go léirú. So an focail dúchas, tagann sé an créamh dú, agus bhuineann sé le an talamh nó an cré as a dagamid. So tá béim in san focail dúchas idir an duine é féin nó í féin, agus an áit as a dagan sé nó sí. So an buint sin, agus tá mé chun é sinne a nasca le chéile a cuasaí timpachta agus environachta gan second. So dúithe, agus nadidir an úsáid an sibh tír conal an focail dúithe, beidir gúil mé úsáid Gaeilge an óid Gaeilge na mbun, ach dúithe ná a rís pléis. Agus an buinte an cultúr agus an nádúr, tá an cultúr agus an nádúr fitte fuairteins an concap seo faoi pléis. Agus mar bhínig mé sin teistelíonn tú trí spás ach stoppen tú I nuthe. Sé sin mar hampla nóir tá tú ar etalán, tá tú ag dul tríd spás. Mar ní léon buinte idir tú agus an áid na bhfuil tú. Nú má tá tú ar mótar bhealach mór agus tú ag tomáint. Ní léon buinte go leis an áid, tá tú ag tomáint tríd ar bóthar an dingin tú. Whereas I gás dúthe, tá tú fréamh san áid, tá tú mar cuid an áid. Tuigeann sibh sé seo níos fearr ná mic léinn mar hampla a bheadh ag déanamh mhórchúrsa spéirne. Mar ceann na fáinne bhfuil sibh sé déanamh an mhóridachas trí Gaeilge. No an nasc sin, idir an dúchas agus an idachas, nó sibhse mar daoine an fág bhfuil an Gaeilge có lárnach ná bhfuil sé táachta go nasc sin a cathú. So tuigeann sibhse níos fearr ná aon an rud atá aránca. So Mórtas Dúiche sin, agus is tír mé a bhaineann le sense of place. So ceangal persanta le dúthe faoi le ag cuimsiú mothúcháin féinúlachta. So tá tú fréamhathe san áid, tá buinte go leis an áid, is gráil le áid, smaoinnig ar de theach, nó an bóthar as a dagan tú, nó an baile beag as a dagan tú. Tá tú, mar de tá nasc faoi lethe go leis an agus in tangacha de friúla, bíon daoine úsáid é sin. Mar hampla terroir sa rantíis, bíon daoine a caint faoi fion, agus bíonn siad a caint faoin terroir, mar bhíonn siad a caint faoin go dagan fion ó áid faoi le, agus go bhfuil an cré faoi le ann, agus is do bhór an cré sin go bhfuil an fion mar atá sé, go bhfuil tréthéig an fion. So tá tangacha de friúla léir ar gom an sin, mar hampla in sin de bhar go múnam se sa Ionlan, bíon na micréin thug siad an focail seo dom Fionlanis is sort of an kind of an grá atá gut léirithe nuair tá tú as baile go mbíonn tú ag mothú go bhfuil nasca gut leis an áid. Nó mar hampla an focail sin in Idális, déir daoine longur sin focail a bhaineann le an fuam a dhéanaan an aglaist. I baile beag aon duine go raibh san Idáil, tuigeann sibh go bhfuil in nach baile beag bíon aglaist, gus bíon clig nó clogín agus nuair atá duine th leabhar mar hampla smaoiníonn sé nó siar an clog sin agus le hé. So tá mé ag dul aigeann sin. So an rud atá mé chuna heispóndans na samplaí seo, agus bhhailm mar bhicléin nó mar scoláirí atá ag smaoinemh ar fiontar nó ag obair ar fiontar in grúpaí nó in amachchan seo, go béad go bucaigh sibh suas tuairimí a bheith úsáideachtaí. So an rud atá mé chuna heispónt ná an buinte ar fréamhúlacht nó as péir le rootedness nó an rud seo tá mé caint faoi an dúchas, an áid as a dagan tú na muintear as ar tháinig tú agus a hé. An buinte ar sin agus féin tuiscint nó go dtigann tú féin níos fearr de bhar an fréamhúlacht. So tagann sé sin, agus is as sin go bhfuil mé chuna heispóntaí fiontarúthe nó place-based enterprises. So seo fiontar
Not fiontar cosúla Amazon, no Google, no quality more mar sin. I'm thinking you. I mean, quality more mar sin, tá si got footing down, ach ní siad fréimhethe in éanaid. I'm thinking you. Ní mé róg bhfuil éon mí car an féin lo, ach ní bhuiann siad le tar canan. Níl siad ag rá, nóir tá siad ag díal rud éigen, áid éigen, níl siad ag díal le tar canan mar dheá. Níl an targa nó an seirbhís fréimhethe ag le tar canan. Tá sé footing down, Amazon, Google, Facebook, you know, na quality more airgeadis na buinte agus le héad. So níl mé caint faoi sin anúmh. Tá mé caint faoi quality beaga atá lonathe in áid faoi le agus go bhfuil tusa mar fiontraí entrepreneur a dhéirigh an cólacht ábhar. So chuir mé céiste cé mé cadastan sin na céiste na bhuine le faoi bhúlam, féin tuiscin ná céim bríotá le héal, cad é mar chuspór, what's my purpose? Cad tá mé dhéirigh dhéanam. Agus fiontar dúi conas a crathóid mé saoil faoi bhlá leis an fiontar. Agus bhí mé dhéirigh a heispáint go bhfuil an aim mar fad leis an sampla se an bhainte an Mórtas Dúiche agus ag crathú fíor luach, nó luach atá níos leithna ná luach airgead is an féin. So, tuair mé samplaí or footing down, right? Well, tógaigh siúd ceos crisps. Tá lán, is dólam sa go réim mar go léir ceos crisps áméigh. Seo an spéisiú, tá sí lonathe is clán a thosaigh. Is cuilam sa casa leis an ceannaí siúd fethe bliana hin. Is ní raibh bhí siad is prátaí a bhí ácha. You know, Black Lea ó huaig, in eice le Airfort Black Lea tá siad. Ó huaig ó Airfort Black Lea. Agus bhí siad prátaí a cá muis sa gort, an bhiggin tú. Ach ó hinne le, dhéan siad forbert mar clán, agus féidir an procáiste, fic mé amach an ceanteach, you know, seamach an sour, tá cín eile go. Ach fic chios an seo spudneamh, tá tú an dul ar cúil an seo, go dtí an procáiste, nuair tá tú tar éis é iad agus find tú má cén páirc as a dánig. Na prátaí, tuigeann sibh. I mean, is sampla spéisiúla fiontar a tháinig amach as áid, agus go bhfuil siad ag díal na háite mar dheá. Sé sin, tá siad ag iarraigh a léirú, go bhfuil buinte na bhudaí seo, an bhud a chuireann go isteach na bhéal, agus an áid as a dagan tú, tríd an spudneamh mar gléim siad. Agus tógé seo, mar sampla ón Liondan. Now, bhí mé cótóga leis an sampla seo, gur canig mé scarna in san cólacht seo. So, is cuid an cólacht seo, nó tá cuid an cólacht seo gom. Tuigim mise, go bhfuil sibse, go bhfuil simbéidir a bhfuil se I fiontar a bhainean ní le just airgead dhéanamh, ach le an pobal mar hampla. An pobal a cothú nó seirbhísí a chur fáil don counter nó bhfuil éigen, you know, fiontraíocht atá níos ceangailte leis an pobal inionad bheith mar sort of gnó ina bhfuil airgead mar an príomhhain. So an cólacht seo dhéanann siad beanies, you know, na beanies seo úsáideann tú don nuair tá sé fuair. Agus figure an logo atá. It's not cool, it's warm, right? I know, I mean, agus, no, Tom Kilcher, ní mise come na focail seo, figure and rud seo, knitted by grannies, how uncool is that, right? Tá siad sort of ag déanamh mága slí bháin, ach, tá scíal an spéisiú, figure them in á seo, tá an cólacht seo lonathe in áid faoin tua, áid imimeach, ní sé char, tá sé in áid in iarthar na tíre, ina bhfuil a London am an á seo, ní raibh gnóna, you know, ní raibh obair le déanamh acu, bhí siad ar pinsean, béidir go raibh siad, you know, go raibh siad imethe ó bheith ag obair. Agus bhí na daoine a thosaigh an cólacht, bhí siad ag iarraigh, ní bháin beanies a dhéanamh, ach bhí siad ag iarraigh na mná seo sa counter go mbeadh pobal acu, go mbeadh siad ag déanamh airgead, ach ag an céin ag casal le chéile ó thaobh cólúidir le.
go mbeadh saoil deasacha. Agus tá clúb buinte amach ag na maná seo inis, bíonn siad ar an telefís, bíonn siad a stig ceann na siúpaí móra cosúla Brown Thomas in Laglia tá siúpa mór in Helsinki dar tedal Stockmans. Agus bhí na maná seo ann ag cniteoil na bíní seo, mar tá clú ortha, mar is samplúnta go de cólacht atá ag déanamh cúpla rud difriúil chun luach a crathú. An diggin siad, you know, is fiontar an spéisiúla. Anyway, chun a heispóntíh, na rudí a bhí mé árán sin, tá lán féidireachtaí dar lamsa de daoine cosúla se daoine óga. Ag buint úsáid as an dúchas chun fiontar ábhart. Agus tá mé an díú is ar bia, mar thumpla seo survey a dhéanamh bór bia, agus chabíd na rudí atá dí ag daoine. I'm looking for products and brands that are real, authentic, new, deliver unique or distinctive products, celebrating tradition, passion for place, craftsmanship. So tá féidireachtaí úntacha, tá daoine ag leor rudaí atá fréamhas dúchas, atá áitiúil, atá as an gná, cosúil leis na samplaí úsáid mé sin. So sin tóiltóirí nó consumers atá ag leorge. So ó bhórthaobh se, ba cuairdaí bheith ag smaoinemh ar rudaí atá fréamhathe mar shampla letar canan nó I baile sa dagan tú nó as dúning áil. So tuair mé sampla I Copenhagen a rís. Seo an bíalan is clútaí sa down, right? I mean, tá sé #1 restaurant in the world, mar an diggin tú. A catá dhéanamh acu. Baker, in an effort to shape our way of cooking, we look to our landscape and delve into our ingredients and culture, hoping to rediscover. I think that Noma has done so well because we managed to sort of cook our place. Agus then we fell in love again with the place. Sean in a hussigan call. So bíalan, a will clú downga buintamacha. Catá sé bunahir. Tá sé bunahir an dúchas. An áite féin. Foraging food, mar de pica suas rudí. Mar tá daoine ag lorg, tá na daoine atá dhéithe, bíalan mar seo. Tá siad ag lorg rud nach féidir ó áil éon áit eile. So sin an fá go bhfuil sim comórcha. So agus samplaí tá dúna gá lán leis, seo samplaí na bhfuil daoine I dúna gá le féicear na samplaí. Tá sé I féidir í de léamh an seo tá bia na samplaí or Donegal producers a chur daoine amach. Agus seo ben béidir gur coolla tú faoin ósáidan siú. Sampla úntaach de ben óg fic mé amach é seo de bhar gur thosaigh sí Donegal woman milking is with fresh nó mit bar. So chuidir tá dhéanamh tá sí déanamh an rud atá mé ag míniú. Tá sí tar éis bainne ó ferma ahar nó tiismóirí na bhd éigean agus níl sí tá sí ag díal tógan tú de budéal féin. Seans gur úsáidú an sampla seo a rang gná. Well, so Gaeilge a léirú seo survey dhéanamh le déanaí faoi an buinte ar an teanga agus an éileamh a bhíon ar targaí mátá siad in Gaeilge. Mar shampla, mar dúirt mé seo, is mála chuig an éco nuair éiceann siad gnólachtaí a bun cumarsáid faoi Gaeilge, nó ghlachann 73 faoin géad, má éiceann daoine pácáistí nó lipéidí le Gaeilge gur chomhlacht áitiú le agus léiríonn sé híos an seo go bhfuil siad sásta bhd níos mó airgid a dhéach agus go bhfuil siad ag lorg go ganóig dal de héin faoin géad go bhfuil seans níos mó go ganóig siad an targan an service de bhar go bhfeiceann siad an Gaeilge. So nuair tá mé caint faoin dúchas ná déan garúd mátá tú ag iarraigh filter a orbert, gur féidir le de slí éigean buntáiste bhuintas an Gaeilge ó thaobh an pácáistú, ó thaobh an lipéad, ó thaobh an ainm. Go bhfuil fíne se ann
Gunnian cólach díní sfar, mátá Gaeilge. Seo sampla úntaach mar hampla de cólach arís an Steve Iderley seo. Cólach go bhfuil clúid an náisiúnta tá sé lenaon is ran, agus fécar na pictóí ó céad bliain ó hin, ach tá sé ag díal ganzathe agus go hit an náisiúnta, ach ag déanamh buint idir an gansaí nuaimseach agus na sean pictóí seo agus an áid féin an dúchas mar dó. Agus seo sampla ó héh péil níomhhail an leart faoi péil chiarí thuas a dúna ná. Mo gunne Paul Galvin atá ag míú an seo an buint idir an Gaeilge agus an fág go gurn sé Gaeilge ar tardaí. Only from the basis of knowing your own language and vocabulary can you truly communicate and market a brand in an honest, meaningful way. So tá féidireachtaí á léirú an sé. So tá críoch go cur, mar bhfuil an ceist na dáil. You see, na hachfaníos luachfar í siúd atá dul áise agus neamh inste. So, mar duine atá tar éis na blianta caithfidh múna airgeadis agus gnó in óscoil. Is saléirenis domsa, gur bíad na rudaíos luachfar, na achfaníos luachfar, ná na rudaí atá tébí, nó intangible mar deo. So mar hampla dul áise nach féidir le do lámha chur, nó neamh inste ná tacid an focail as béarla. Agus tá sí tútmánta ag Mórtas Dúiche. So chuir rudaí atá táteach na leanúnachas, continuity, clean memory, inbhuanacht, sustainability, etc. So, an focail dearnach le down do with globalisation, as Tommy Golair down is atá cangailte le chéile. Tá níos mó, níos lúách go buint leis an dúchas. Sé sin ag léirú é sin Mórtas Dúiche nó simagat in san dúthe nó an dúchas. Agus an fiontar atá sé bheith írig ára. Gur mé an focail manama nó spirit an seo. Gur bé an rud a bheith anmhádíobse dar lumsa. Ná, má tá sé bheith pic amach fiontar, go néanann sé bhíocht. An buint sin in léirigh méins na samplaí seo, idir an dúchas sa chlíos leithena, an áid as a dagan tú, an bailile faoi le, nó an teanga, etc. An buint idir sin, agus an fiontar a cathú, agus tá féidir a giúilteacha, agus tá man dóchas as an rang seo go dúchaigh fiontraithe mór le rá, agus a gceann feithe bliain má tá mise fós beo, go mbeidh daoine sibse, agus si bheith déanamh glór airgid agus fiontar únta go gaibh, go mbeidh si bheith rá. I remember that fellow who came to our class 20 years ago. I didn't know what he was on about. He was talking funny and talking about companies and whatever. Spreadsheets and